Beth yw'ch barn chi ynglyn â datganoli darlledu yn bersonol? Yn amlwg doedd hwn ddim yn rhan o'r remit, ond oes gynnwch chi barn? Ydych chi'n credu mai yn San Steffan dylai'r pŵer yma eistedd? Mae rhaid i fi cymryd y cyfle. Yn hollol, a dwi'n deall yn llwyr. Mae yna ben a chalon yn hwn. Dwi yn credu, os ydy darlledu'n cael ei ddatganoli, bod yna gymaint o waith caled sydd angen i wneud. Mae'r datganiadau dwi'n ei glywed, er bod yng nghalon i'n deud, o ie, cenedl angen i darlledu ei hun. Maen nhw mor wag mewn ffordd,